can't remember. I Mi must have smo blacked previše ni out. djeci, danas igra s nama Karla. I need to get out Moja of here. sestra igra... I have the worst feeling that Ne, igra Something. klaustrofobija s ove igrica. following me. Klaustrofobija. Ej! Like trojke. Znači... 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 Opa, dobra mala. Još ti ne treba to. Space. Čekaj, i space da otiđeš onda. To je to, ništa. Glas sam ražiš. Fuck, bili. Dobro je bata. Što da? Zna na ovoj seriji Potter. Ne, našu seriju Potter. Našu seriju. A ti jer ćete to učiti. Koliko znaš koliko ćeš pejti? Ovako, stavit ćemo... Ne možeš umjeti. Ne možeš umjeti. Ovako, stavit ćemo pauzu dok ona nađe pejt. Stavio. Evo ga, Karlo je našla jedan ključ. I sada... Svira pjesmica. Evo, praznine, pa to je Harry Potter, obično se on nađe i ovo, Čekaj, tu možda ima nešto. Pogledaj. pa ga neko ubije. Tiskaj, mater. Samo da ima skriva. Dino Banovac. Idi jedan čirok u kući pa da vidi da li ima neki ključ. Da. Pa me brine. Čekaj, ključ! Ne, Evo ga. da, to je ključ. Probaj kliknut. Ne, to je njegova ruka. Mam njegovi kurac je to jebote. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Njegova ruka vam kaže. Ništa, ja ću ja pauzu dok ti ne nađeš. Evo, Karlo našao drugi ključ. Opa, to je dobra stvar. Hajde igraj. Ništa ne nasljeđujem ja, ne želi. Pa dobro. Nema ničega. Marš, je. Kako si ti meni se? Unoste. Pa kaže da imaš to ispunjan kiloć toč. Tamo jedan sjedi na zidiću. Pa da Sam ne opeđiva ništa. Tu su ključe. Ali nisu. Ali nisu. Smrad! koliko ruka ima? Jedno. Ne, ima više. Pa, evo ja imam šlape na kostura. Tamo. Ma šlape izgleda kao riza. Izgleda kao riza. Šta je ovo? Sva mi svjetlika. Aha, pa nemoj je sve toliko. Neće ti susretati za oči. Kuja svjetlost. Što je bio? Evo ti Čekaj, ga. ključ! To je našao ključ! Case! To je treći i ovo je četvrti. Treći. Da. Imamo 3 ključa, a ovo sam ljudi. Pa 7. Pisalo je kad nađeš 10 ključeva da moraš sjetno spet da otiđeš po polu. Space. Nije, ništa. Neko ti baci cigare. Evo, To je spet za bacanje cigareta, vidi. evo da možeš se vratiti. Nikad si me ovako da preći. Ti držala se. Ovo je čuvat, može. Da vidimo može vratiti